This is in the bag, or stock is attached. Head is mighty black. Aduh, panas sekali kampung ini. Itulah. Panas, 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 panas sekali. Panas sekali ini. Gerah banget nih. Apalah kata aku. Apo yo, Jal? Antahlah. Sabulan lah tau yo kata, panas, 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 panas yo. Wah, angek awak siko nak. Panas, panas ni. Iyo. Panas, memang panas ini. Cak mandi lah. Ayolah. Mandi lah. Kenapa dia mandi? Dia paling panas dia mandi. Ya, den ado panas-panas terus ya. Eh, angek. Di tempat tidur kita, yuk. Ayo. Ayo, nah. Ayo. Naik, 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 naik. Kamu tagak aja, tagak aja lah. Tagak aja. Oh, tagak aja. Oke. Tagak aja, muka tu. Tagak. Aduh. Jatuh aku ini. Aduh. Hati-hati lah. Oi, hampir tiba, hampir tiba. Ada kali, weh, weh, ada kali, weh. Ada kali ni, ha. Woi, jancuk! Woi, jancuk! Woi, woi, anjing! Sampai dah, Bang. Aduh. Aduh, mano dia tu? Kok asin airnya, ya? Banget nih. Asin gimana gitu? Eh, ada orang kencing di atas. Aduh. Masuk air telinga saya nih, ya. Apa-apaan nih? Anjay. Agak kayak acat. Minang lah Indonesia lah. Ah, mandi lah. Cak mandi lah. Eh, ha, seru mah. Mandi. Aduh, angkek, Bang. Lempar gue ya. Lempar gue ya. Aku terlempar. Aku lempar nah. Aku lempar, Bang. Terlempar saya. Aduh. Mana kau? Awak mangako nyo, inyo nan ngangek je ni. Bako, inyo nan ngangek, bako awak nak mandi. Bako awak nak mandi. Bako awak mandi. Kenapa butuh kali dia? Alah, Suminang lah. Suminang, eh? Nah, Suminang urang tadi lah, lah pai. Andi aja tu nak. Iyo, paling percaya aja Andi. Awak nan bangek, ah, inyo nan mandi. Nyo apo gerah ke? Ah, cewek lah. Alah, apalah. Ah. Cuba baca tu. Cari je lah, sawah banyak cewek tu. Nah. Wah. Ah. Macam mana niat dia? Mati lah. Macam mana niat dia? Andi aku lebih senang dia. Ayo, ya, bang, entah lah. Jalan lain yang mengasih kau ni. Nah, ni, ah. Jemur-jemur dia dulu. Bukan je awak, awak lah basahnya. Bayar mu ya? Tiba-tiba kau nak. Moh juren tangah. Lagi gua nggak mau beli. Lai. Ni ban, ni ban bali. Sama benda lain sikit. Oh. Halo bos, ini saya sudah datang ke lokasi. Di mana lokasinya? Sudah anggota ini dua ekor. Oke, siap. Meluncur. Ayo, bro. Dua ekor. Hantamkan mereka ini. Hantam, hantam lah aja. Apo sih hantam aku? Ada banyak ilmu juga. Siapa sih? Ah, punya kamu. Kada. Oi. Jancuk lah. Oi. Ah, keluar dia nak. Berenang-berenang ngapain kamu ni? Bangke, preman. Ah. Mati sekali ya. Oh, jancuk. Kan imbang ya. Oh, alah jancuk kau. Dah. Ya, ado apo? Urang kamanakan ni nan gaduah. Ndak gitu doh, Da. Ni mau tanya, Da. Apa tanya kau? Aku kan masih jadi. Ah, ulang-ulang di sini mana, Da? Ulang-ulang aku tahu pondok, eh. Pondok itu ada pondok nama ada. Belajar lah sebelah sana. Ndak gitu doh, Da. Bah. Di rumah si anak, siapa namanya tadi? Siska, Siska. Siska. Di mana di sini, Da? Di sebalik bandar itu. Bandar. Bandar mana ini? Bandar apa namanya itu, Da? Bandar itu adalah kali seperti, ya, itulah. Nah, itu, Da. Sini, Da, lu. Cewek tu bisa tu, Da. Bisa. Berani, Bang. Aku pacaran aja sama dia, Da. Bisa nggak? Angoknyo baunyo emoh je nak. Tapi, bagaimana, Da? Ada, Da. Saya ada tugas. Macam mana pula ini kampung ini? Di rantau kita susah, di kampung kita susah. Cari lain aja ya. Ah. Rumah dah, belajar lah macam mana. Udah, sudah. Ah, situ dah ada rumah. Ada ni jijai janjang. Serius, serius lah. Kau nak bertanya cili wah.